Yahenba Brahmana, Kwai Punamupo Ahan Bada, Ikok no na Kurumjaduna, Ngasidi, Lakadoriba, Mamanjam Laba, Sravana, Sukla Ekadasi, Haibadi, Lakadoriba, Agas Kitang Manga, English Singani Kungamanga, Tawan Tagipan Kalakpa, Ekadasi. Ekadasi sige yamna maru oiba haibatai. Ekadasi sige yamna maru oiba haina thamjarubagi maramdi karigino na haibata. Ekoi ginung sajaraba maru mapang viewer listener natragana kana gumba maru mapang isil now ima isa kwai punamaki maphamdasu share tawbibada. Thoidokna kana gadra haina khanjaduna hairiba putrada natragana pavitra ekadasi haibasigi maramda Blok amatang putuk sari masigi marui bapandam di karino na haibata ay koigi masa pangjabagi kanaba haibata mama mapa oi basing na masa puthanamiba masa oi basing na mama mapa gi amadi mapu maben alaman gurujon khwai punamaki lepna sargati haidi sargagi phangna bagi khwai tagi athoiba haibata argati Putrada haibas, masa pangjabagi kanaba haibato. Haibati akoina ipa ipugi, ima iben singi, sradha karma kriya pangi, madunataba. Handaki, tawan thagi pankhalakpa ekadasi nimit asida, masa uiba singaduna, masa nupi uibiyay, masa nipa uibiyay, nipa nupi kenabaliti, samanana masa haibaduna. Ipa gidamakni, ima gidamakni, Aiki ipu iben singi damak ni hadana nimisipu nuksina berta katsa haidi berta gi batamasida lay kidraba laiway krabi pa ipu ima iben singa dugi damak ni hadana ay ngamjaba jalan jali bastu tarpon pindadan katsa ay bedi hayya matang wadabasu lay matang na wadabasu jol irika matang na wadabasu ay po singi damak ay nangasigi damit asimatang ay na berta upabas sarahin bahay buwasak pasipo ngakto na ipa ipu ima iben singi damak katsari ay ni hekad pamatamdo ipa ima ipu iben singa dugi tawaya duna kway tagihin na piyan ba kway tagihin na nungay jab maduna maramboy dana katsari ba masa masu singa dugi mapamda toydo hendo panungay ay pa ba makan kuding maki saukat panungay ba se soidana pibi haiba adukumba ekadasi putrada ekadasi ni natragana pavitra ekadasi hariga sukhangi pavitra haibana khwaidagin seng labe ekadasi sigumba ekadasi asi sahi amagi manungda ekadasi se anirak lay putrada ekadasi se ahan bagi ekadasi na tawan thagi pankhalak bagi ekadasi aduga Anisba putrada ekadasi asibana waksing thagi pankhalakba ekadasi aniyasi haidiba putrada haiba ekadasi asi oi aduna haidiba ekadasi sida masa masu ibising aduna mama mapa mapu maben singi damak ni hedana pitri tarpon pindadangan katsaba madada makoy na pinbata na tana amuk Kana gumba yumbala bising. Masadi pangjani, masadi leitrap. Nahalam mo ki mapoki karma ki mahina, handa ki mapoka sida masa leitrap. Maong amada na traga amada. Ado gumba singa duna. Hairiba, ekadasi barta, putrada ekadasi, hairiba, tawan thagi pankhalakpa ekadasi, sibuyam na nungsi na thadja bagaloy na masiboy na barta upabas. Sarahin bahay buwasak pasingak saraba. Aduga ina. Sidi harigi damak ni haidana. Ngamjaba angamba posak na. Dan katsadana. Namit asibu nungsi na berta upabasa si katsaragadi. Soydana masa leitabado masa mamita ugani. Taydok na hendong na paraba. Bedagi basanda. Masigi wari. Saw na leikre. Atubu mapamsida di wari matanga dumagti. Thamzadre. Madugi kana kiba shastra na thambiramba wafam matek asimatang ngasi aikoi punna khangminaba yagadra haina khanjadana hairiba tawan thagi pankhalakba
पुत्रदा एकादशी असि मरमदा वाफम खरसी थमजबनी अदुगा व्रतसिबु तसेंगना पांबिदना व्रतसि कच्चरगा इपा इपुसिंग मंगोल ओइसनु नत्रगना आई इसा लेतबगी साधार मतंग पामजई हाइदना खंजबसिंग अदुना कनागुंबना मसिदा मसा लेरबसु अटोपा अनोबा मसा अमगा सुमु फंगनिंग मतमदा इसा निपा पोके नत्रगा निपी फंगजगे नत्रगन इसा से थोइदो हेंदोंग असंग मरु संग इसा ओहिन पामी हैन खल्लबसिंग अदुनसु हाइरिबा व्रत उपवास कच्चरगा अइन ngमजबा ईश्वर की श्री भगवान की तमक पेननब कच्चंग तन मान मान पामीबा मसा नुपी नुपा अनिंग अपामबदु फंगबत नतना संगबा अंगांग अमा लेपना ओय हैबसी शास्त्रना थंबिरमी अदुना हाइरिबा थवान थागी पानखलकबा पुत्रदा एकादशी असिगी एकादशी की पुंग असि मागे हौरिबना लाकदौरिबा तांग मरी अगस्त की तांग मरी निंगथौकाब नुमित असिगी अयुक की पुंग 13 मिनिट 94 सत्पदगे एकादशी की पुंग असि हौए अदुगा एकादशी की पुंग असिना लोइरिबना अगस्त के तांग मंगा मथंग नोंगालकबा लेबाक पोकबा नुमित असिगी अयुक की मतम हौखरगा नुंगथिल की पुंग अमगा मिनिट 12 सत्प फाउबगी मतम असि चलकबदा हाइरिबा पुत्रदा एकादशी की पुंग असि लोइरगा द्वादशी 12 पानबगी थबान असि हौखि अदुना करिगुंबदा हाइरिबा व्रतसि कत्पिगे हाइबा तारगदि मागे एकादशी की पुंग अहोबगी सरुकसदगी कना ngमजबा हेना थाजबा कांगबुना ngasai पुंग तांग मरी की पुंग 13 मिनिट 94 सत्प अयुकी मतम सिदगी व्रतसि अदुम हौबा यारे अदुगा मदुगी सरुकदुना खर वागनी हाइना खनबा तारगना एकादशी की पुंग सि लेरिंगै मतम हाइबताई हाइबदे अगस्त के तांग मंगा के अंगन बायु प्रातकाल पुंग मरीगा मिनिट 19 सलकपदगी व्रत उपवास सराहेतगी वासकसि ngaktuna laga mahakasina tang manga sima pura mapumasi व्रतसि ngakpiri hairaga mathangi nongalakba tang 3 yumchika shedumit asigi ayukke पुंग मरी का मिनिट 95 सलकपदगिना पुंग 8 का मिनिट 19 सलकपगी मतम भावबगी मनुंग असिदा मागे पारना मतम हाइबतारे एकादशी के पुंग असि लालगा मागे साब थकजबगी मतम से तौजब मधु अहान पदे हेत साबिदबा मतम जदाई कोइना करी हाइगनी भगवान के सोरोंदा अहानबद कथोक्सरगा अइना थोंग थाइबा पोलमसिंग अदु ईश्वर के सोरोंदा थमोइ सेंग कथोक्सरु मतुंगदा इबुंगोगी महाप्रसादनी हाइना खल्लगा पुंग 9 मिनिट 95 दगिना पुंग 8 मिनिट 19 फाउबगी मतुंग असिदा साब थकबगी थौरमसि पांगथोकपिबा अदुइबा तारगदी थोइदो हेंदोकना अफबा माहि फंगी मथक्ता हाइखिबा कानबसिंग अदु लेपना फंगनी हाइबसे बेदना थंबिरमी अदुगा मखाताना निंगसिंग जनिंगबो वाफम अमना एकादशी निमिदसे पुंगसिना हे हौबदगी व्रत कच्चब ngमदब तारगसु एकादशी की अइना व्रत कटके हाइना खल्लिबा अंग मंगादगी बोरो नत्रगना मरीदगी बोरो नमिसिबदि अइ यावरप मतमदा ब्रज तौबिरोइदबनी सुपनगी इसिंग खुजो 12 खकना सिन तेंबिगनी अदुगा सम खुजिन ककबा हाइबना चिंगबा नियम अमत तौबिबे याद्रे नमिसिमदि करिगुंबदा अरांग खौरांबगी मेशा कोक्सेगे हाइब तारगना अइना कच्चरिबा भगवान के सोरोंदा जोल इरि खर लौजबे याई अदुदगी फल मुल्ला हाइब ताई वही वही भगवान के सोरोंदा कच्चरगा मधु खर साजबे याई मसिदतना अतोप पोलम अतैदि अमत्ता साबिदब थकपिदब हाइब नियम असिदा
Berat si mapung phana katsaraga ipai pusingi penanabigi oire haragani ipai pusingi damaktar pun pindadan katsaba aduga isa phangjaning basingina aphabisa phangjaning basingina hairiba matam sing asida pungning ani longtane sor ki soronda bhakti bhapta leijaraga oida pada minam sori batawdana nuksina isor ki maikaida pungning thamjaraga baratau pabasa si katsaraga matangi magi parna gi pumpham si sana sab thak batawbiragadi soidana ipai pu pelan ningbo wargani ipai pu na pelagani madugi mangol phangagani isa phangjaning borgani sa phangagani madugi nungai chaba do lepna phangani haibu wafam sastra na thambiramba wafam kharasitang ekhoi punna khangminna bayana na bamongda yahen ba brahmana khwai punna makki maikaida wafam kharasi thamjari khwai punna makbu aroi basida amukka suhanna khurumjari Thagatsari